آیا حاضر هستید برای چیز ابدی یک چیز موقتی رو فدا کنید؟ خدا ما رو دعوت کرده، خدا ما رو فرا خوانده. و تنها زمانی ما نجات بیابیم که ایمان میاریم به پسر یگانه خدا که برای گناهان ما مرد و اسم ما در دفتر حیات نوشته میشه. عیسی مسیح تعلیم میده در 4 انجیل. We see Jesus teaches this in the 4 Gospels. اینقدر این موضوع مهمه که هر 4 انجیل اینو می‌نویسن. This is an important subject. That's why all the 4 Gospels mention it. کلیسای اولیه این موضوع رو خیلی جدی می‌گرفت. The first church took it very serious. به نوعی که در واقع در تعالیم مختلف هم در عهد جدید اینو می‌بینیم. And we see this teaching in throughout the New Testament. اونجایی که الان نگاه می‌کنیم در اول قرنتیان باب 11. Let's look at 1 Corinthians chapter 11. پولس رسول میخواد به کلیسای قرنتوس بگه که چقدر این موضوع مهمه. Paul is telling the Corinth church how important this subject is. چرا که شاید اونجا هم ایماندارای وجود داشتن. Maybe in that church there were believers که این موضوع رو انقدر جدی نمیگرفتن. that they wouldn't take the subject seriously. حالا یه آب انگور، یه شرابی، یه نونی هستش، چیزی که نیستش که بیشتر از این. It's only a grape juice and a bread. It's no big deal. بله، البته ما در کلیسا آب انگور استفاده میکنیم. Yes, today we use grape juice. شاید یه آب انگور هست، یه نون فطیر هستش. Maybe it's just a juice and a bread. ولی بیانگر چه چیز مهمی هستش. But it reminds us of an important thing. انقدر مهم بود که عیسی گفت هر موقع جمع میشید به یادگاری من این کارو بکنید تا وقتی به آسمان بیاید. It was so important that Jesus emphasized that we have to take this every time we gather together and remember him. مسیح گفت در اونجا ما اینو انجام خواهیم داد، عشاء ربانی خواهیم داشت. And Jesus said we're going to partake of this in his kingdom in heaven. نمیدونم چه جوری این همه آب انگور جمع میکنن برای کروها کرو آدم. I don't know how they're going to give this grape juice to millions نان فطیر جمع میکنن multitudes of people in heaven. چقدر شماس میخواد دیکن که تو کلیسا اینا رو توزیع کنه. How many deacons and ministers are needed to pass out the communion? بعضی چیزا رو باید تصور کنیم واقعا. Let's imagine these things. ما در هندوستان کلیسای موعظه کردیم 12,000 نفر. In India I preached to 12,000 people. بله، اونجا با پارچ عشاء ربانی میدادن، با گاری دیگه اصلا نمیرسیدن. And they would give communion by pitchers. کلیسای یانگیچو، آقای یانگیچو 1,000,000 نفر بودن، اونجا از این بدتر بود، چند طبقه گاری بود و عشاء ربانی میدادن. In Korea, Yankicho's church, when I went, they used to have these trolleys that would pass and the communion would be given. همه فرقه اکثر این کارو انجام میدن. All denominations do this. اما تعلیم پولس چیه؟ But what is Paul teaching? بذارید یه خود از قبل بخونم از آیه 17 فصل 11 کتاب اول قرنتیان. Let me read from verse 17. میگوید لیکن چون این حکم را به شما می‌نویسم شما را تحسین نمی‌کنم، زیرا که شما نه از برای بهتری بلکه برای بدتری جمع می‌شوید. In the following directives I have no praise for you, for your meetings do more harm than good.
زیرا اولا میشنوم که هنگامی که در کلیسا جمع میشوید که در میان شما شقاق‌ها روی میدهد و قدری از آن را باور میکنم. In the first place, I hear that when you come together as a church, there are divisions among you, and to some extent, I believe it. از آن جهت که لازم است در میان شما بدعت‌ها نیز باشد تا اینکه مقبولان از شما ظاهر گردند. No doubt, there have to be differences among you to show which of you have God's approval. پس شما در یک جا جمع میشوید، ممکن نیست که شام خداوند خورده شود. When you come together, it is not the Lord's supper you eat. مشکل پولس رسول ما میفهمیم که راجع به عشاء ربانی نیست اینجا. So we see the problem is not the communion, بلکه اون اختلافاتی که در اونجا وجود but the داشت. differences that were present there. پولس میگه باور میکنم این اخباری که من رسیده. Paul says, I believe this news. خبر دارم که در بین شما این چیزای اشتباه هست. I know there are things going wrong آیه amongst you. 21 میگوید زیرا در وقت خوردن هر کس شام خود را پیشتر میگیرد و یکی گرسنه و دیگری مست میشود. For as you eat, each of you goes ahead without waiting for anybody else. One remains hungry, another gets drunk. خوب بدونیم که وقتی عشاء ربانی میگرفت کلیسای اولیه غذا هم میخوردن با هم دیگه. It's good to know in the first church when they would take communion, they would eat together. غذا که میخوردن اختلافاتی اونجا وجود داشت. یکی کم می آورد، یکی زیاد می آورد. When they were eating together food, some would bring more, some would bring less. نه فقط این موضوع وجود داشت. And not only this, یه خود خودخواهی هم اونجا دیده میشدش. we could see selfishness there. پس میگوید مگر خانه ها برای خوردن و آشامیدن ندارید یا کلیسای خدا را تحقیر می نمایید و آنها را که ندارند شرمنده می سازید؟ به شما چه بگویم؟ آیا در این امر شما را تحسین نمایم؟ تحسین نمی نمایم. So verse 22, don't you have homes to eat and drink in? Or do you despise the church of God and humiliate those who have nothing? What shall I say to you? Shall I praise you for this? Certainly not. پس چیزی که اینجا قبل از اینکه راجع به عشاء ربانی صحبت کنه پولس میخواد به کلیسای قرنتوس یادآوری کنه. So Paul is reminding the church of Corinth اون قلبی هستش که یک ایماندار باید داشته باشه. that the heart that a believer has to have. درسته که آب انگور و نان کاری نمیکنه. It's true that the juice and the bread doesn't do anything. فقط سمبل کاری است که مسیح برای ما انجام داد. It's the reminder of what Jesus had done. اما خیلی مهمه که ما چطوری به اون نزدیک میشیم. But it's important how we get close to communion. اگر ما به صلیب نگاه کنیم کاری که مسیح روی اون انجام داد. If we look at the cross and what Jesus did on the cross, مشاهده میکنیم که عیسی مسیح ابتدا رابطه ما رو با خدا آشتی داد و برقرار کرد. we see that God reconciles us with God first, و بعد رابطه انسانها رو با هم دیگه. and then our relationships with each other. اگر تعلیم عیسی مسیح رو به یاد بیارید تو انجیل گفتش که If you remember Jesus' teaching, he said in the gospel, گفت دو تا حکم از همه مهمتره. he said there are two important همون دو commandments. تا حکم اولیه 10 فرمان. The first two commandments of the law. خدای خودمون رو محبت کنیم Love the Lord your God و یکدیگر رو محبت کنیم. and love your neighbor. بنابراین من به این نتیجه میرسم So I conclude this بر اساس تعلیمات که مسیح و شاگردان میدن according to what teachings the disciples and Jesus did. رابطه ما همه ما در ابتدا باید با خدا رابطه بسیار شفاف و Our شیرین باشه. relationship with God has to be foremost, most important. البته روزانه Daily. ما به خدا در مسیحیت اینطور نگاه نمی‌کنیم که هفته یک بار بریم کلیسا فقط او رو پرستش بکنیم. So it's not once a week that we go to church and we worship God. خوبه ولی کافی نیست. It's good, but it's not enough. بلکه باید هر روز در حضور خدا با او رابطه شفاف داشته باشیم. But it's a daily relationship with God that we should have. خیلی مهمه که این رابطه خیلی نزدیک باشه. کلام بخونیم. It's important that this relationship has to be close. دعا بکنیم. To read the word and pray. میگیم رابطه شخصی با خدا. This is a personal relationship with God. ولی خدا در کجا جلال پیدا میکنه؟ But where does God get the glory here? میتونیم با هم بگیم کلیسا؟ Church. Say خانواده church. خدا. It's شما God's family.
شما و عزیزانی که دارن نگاه میکنن خانواده خداوند هستید. You and the people watching, we are family of God. خانواده‌ای که عیسی برای اونها غیرت داره. A family that God has a zeal for. آنقدر که جانشو براشون داد. So much that he gave his life. آنقدر که مسیح میگه مثل مردمک چشم من میمونه کلیسا. So much that we are the apple of his eye. آنقدر که به عروس تشبیه میشه در کتاب So قرنتیان. much that we are his bride. عیسی مسیح خودش برای کلیساش که مثل زن میمونه برای او، مثل نامزد میمونه برای او، اینقدر غیرت داره. Jesus himself has so much love and passion for the church because we are his bride. برای همین که گفت هرگاه جمع بشید من اونجا هستم. That's why he said, whenever you gather together in my name, I'm there. گفت من تا انقضای عالم با شما هستم. I'm there to the ends of the earth with پس you. هیچ شکی وجود نداره که عیسی مسیح برای کلیسا غیرت داره. So there's no doubt that he has zeal for the church. بگید یه نفر بگید راجع به من داره صحبت میکنه. Tell your neighbor he's talking about me. بگید دیگه راجع به شما صحبت میکنه. انقدر که Talking عیسی about مسیح you. برای هر کدوم از من و شما برنامه اختصاصی داره. That's why Jesus has a plan for our personal lives, individual. پس این موضوع ما رو برای این وامی داره به جای برسیم که چقدر مهم رابطه ما با کلیسا. So this subject reminds us that our relationship with the church, with the family of God is important. در این کلیسای مزبور متاسفانه این موضوع شکسته بود. So in this particular church, we see that this relationship was broken. در باب اول میگه شقاق‌ها هست، درگیری‌ها هست، میگه من بهترم، میگه نه من بهترم. In the first chapter, we see that Paul is saying that there is divisions, and some say, I'm better than you. حالا پولس رسول میگه شما جمع میشید، عشاء ربانی میخورید، استفاده میکنید، پرستش میکنید. Paul says that you gather together and you share the Lord's Supper together and eat together. ولی چرا با هم اختلاف دارید؟ But you have divisions. خدا رو شکر من در این کلیسا تا که میدونم کسی با کسی مشکل نداره. Praise God, in this church there is no divisions. Nobody has problem with each other. فقط این موضوع نیستش که پولس دست روش میذاره. But this is not the only issue that Paul is pointing out. بلکه رابطه ما رو با هم دیگه میگه. But it's talking about our relationships. اگه ما کلیسا محبوب عیسی مسیحه، If the church is the beloved of God, اگر کلیسا جاییه که خدا جلالش آشکار میکنه، if the church is the place where God's glory dwells, اگر کلیسا جاییه که تا ابد قرار با عیسی مسیح زندگی باشه و در حضور عیسی باشه، if the church is the place that we have to be with God forever, پس رابطه ما با هم مهمه. so our relationships with each other is important. بله، ما نمیتونیم کلیسا باشیم که با هم دیگه در طول هفته و ماه و سال ارتباط نداریم. We cannot be a church and have nothing to do with each other during the months and the weeks. اگرچه در این روزگار خودخواهانه خیلی مردم اینو انتخاب میکنن، میگن خب ما هرچی کمتر باشه مشکلم کمتره. Although in these selfish times we see that everybody is busy with their own work. گاهی مردم در ازدواجشون هم این کارو میکنن. Maybe people in their marriage do the same thing. صبح زود میرم شب میبینمت کافیه. I go early in the morning, I'll see you at night, and that's enough. خیلی اینجور هست الان. There are so many like that. خیلی از این چیزا در دنیا فراوون شده. It's being common these ولی days. این در مورد کلیسا صدق نمیکنه. But this shouldn't be the norm for the church. من و شما وقتی در خانه خدا پلان میشیم، چی میگن؟ کاشته میشیم. When we are planted in the church, بدونیم که ما تا ابد با هم خواهیم بود. know that you are with each other forever. همونطور که رابطه دست من با بدن من خیلی اهمیت داره. Just as the relationship with my hand to my body is important, رابطه ما با همدیگه همینطور اهمیت our داره. relationship with each other is very ما important. نمیتونیم بدون ساپورت و دعای همدیگه و ارتباط با همدیگه زندگی بکنیم. We cannot live without each other's support چون ما دشمنی داریم در دنیا. because we have an enemy in the world منتظره که ما رو ضربه بزنه. who's waiting to hit us. در این دنیایی که تعالیم همه بر ضد کتاب مقدسه. In this world that all the teachings are against the gospel. انتخابا و رأیایی که کرده میشه به ضد کتاب مقدسه. Even the voting and the choices are against God's word. چقدر اهمیت داره که ارتباط کلیسا با همدیگه خیلی قوی So باشه. it's so important that the relationship in the church and the family of God is
knit together. پس ما احتیاج داریم با هم کانکتد باشیم، در ارتباط باشیم. So we need each other. We need to be connected. من سالا پیش یک مثالی در همین کلیسای دیدم. I had an example in this church. یک منقلی رو آوردن روی منبر و روشنش کردن. And there was a barbecue brought to the church and it was turned on. پر از زغال و کم کم قرمز شد. All the coals were full and they turned red as زغال they قرمز were دیدید؟ getting the fire. آدم یاد چی میندازه؟ کباب به زودی میآید. It reminds you of kebab. و بعد از چند لحظه که واعظ موعظه میکرد 3 تا زغال برداشت گذاشت در یک ظرف جدا و گفت منقل ببرید بیرون بذارید. So after some time passed in the sermon, the preacher said, take 3 coals and take it out. این 3 تا اونجا بودن و ما همه نگاه میکردیم. And we would see the 3 coals بعد از 20 دقیقه separated. منقل رو پس آوردن. After 20 minutes, they brought the barbecue back on. با اینکه منقل بیرون بود ولی هنوز قرمز بود و به هم چسبیده بودن زغال‌ها روشن. Although the barbecue was outside, but the coals were all red and on fire. طبیعتاً داغ بود. And it was very hot. ولی اون 3 تا But the 3 individual چون از ones, منقل جدا شده بودن because they were separated from the barbecue خیلی itself, زود خاموش شدن. they were turned off immediately. همین میتونه در مورد کلیسا باشه. So it can be the same in the church. فریب شیطانی که ایمان داره از کلیسا دور باشن. That's the deception of Satan that wants the people to be apart from each other. شیطان میدونه که اگر کلیسا متحد بشه بعد بگه ما رفتیم. Satan knows that if the church is united, he's gone. پس تشویقتون میکنم که این ارتباط روحانی رو داشته باشید. So I encourage you to have this spiritual relationship with you. من به شما احتیاج دارم. I need you. شما به ما احتیاج دارید. You need me. که بتونیم آتش خداوند رو حفظ کنیم. To keep the fire of God. اما ادامه آیات Let's continue reading. آیه 13 به بعد 23 به بعد Verse 23. میگوید زیرا من از خداوند یافتم آنچه به شما نیز سپردم که عیسی خداوند در شبی که او را تسلیم کردند نان را گرفت. For I received from the Lord what I also passed on to you. The Lord Jesus, on the night he was betrayed, took bread. شکر نموده پاره کرد و گفت بگیرید بخورید این از بدن من که برای شما پاره می شود این را به یادگاری من به جا آرید. And when he had given thanks, he broke it and said, this is my body, which is for you. Do this in remembrance of me. در عشاء ربانی 2 تا آیتم وجود داره. In the communion, there's 2 items. آیتم اولش نان هستش First is the bread. که اینجا پولس رسول اشاره میکنه به اون. So Paul mentions it. اولین چیزی که اینجا پولس میگه من از خداوند یافتم. The first thing Paul says is that I received it from the Lord. کلیسا باید یاد بگیره The church has to learn که این یک مراسمی نیستش که در هر مذاهب هم یه نوع دیگه‌اش هست حالا ما انجام میدیم. that this is not a ritual that in every religion they have something and we have it too. یک پیغامیه که از جانب خدا آمده. This is a message that God himself is giving. میگوید من از خداوند یافتم. It says I have received it from the Lord. ابتدای زندگی مسیحی از خداوند شروع میشه. The beginning of a Christian life starts with God himself. خدایی که چیزی رو میده میگه من از خداوند یافتم. A God who gives. خدایی نداریم که در مسیحیت به ما اینطور تعلیم داده میشه که نشسته فقط میگیره. A God that we Christians know is not a God that keeps taking from اون us. پیغام عظیم که میگه یگانه فرزند خودش رو داد. The big message that God gave his only begotten son. میگه من از خداوند این مکاشفه رو گرفتم به عبارتی. So Paul says, in other words, he has received the revelation from God himself. من دعا میکنم هر مسیحی این پیغام و مکاشفه رو از خدا بگیره، لمس کنه. I pray that every Christian would receive this message, would feel it. پولس رسول از یه میسیونر مبشری به نام پتروس نگرفته بود. So Paul didn't get this from a missionary, from a Peter, از another برنابا apostle. نگرفته بود. He didn't get it from Barnabas. از خود خدا گرفته From بود. God himself. آمین. Amen. ما باید در کلیسا مردم با خدا روبرو کنیم. In church we have to connect each other to God himself اگه به first. مردم وصلشون کنیم، If we connect people to God, با هم به مردم وصل کنیم،
If we connect people to people, با هم مشکل پیدا میکنن. they would have differences, they would have problems. ولی وقتی به خدا وصلشون کنیم، But when we connect them to God, با دیگران مشکل نخواهند then داشت. they won't have problems with others. این اون چیزی که مسیح انجام داد. This is what Jesus himself did. پولس هم داره به کلیسای قرنتوس میگه که بدونید آنچه که از خداوند اومده. So Paul here is saying that know this, that this came from God himself. این یک موضوع جدی هستش. This is a serious subject. یک پیغام فلسفی یا مکتبی نیستش فقط. This is not a philosophical message. چیزی است که از جانب خدا وجود داره. This is something that God himself gives. در این پیغام ما رحمت و فیض خدا رو می‌بینیم. In this message we see God's mercy and grace. در این پیغام خدایی رو می‌بینیم که مثل یک شبان نیکو میره سراغ گوسفندی که گم شده و میخواد نجاتش بده. In this message we see a good God who is a good shepherd and goes to save his lost. چون میخواد ارتباط نزدیک داشته باشه. Because he wants to have the a close relationship, communication. من و شما اون فرد هستیم. آمین. You and me are یک that صدایی در person. بیارید. هللویا. او ما را نجات داد. He saved us. تا اینکه ما جزو قوم خاص او بشیم. So we'll be his nation. اما پولس رسول میگه آنچه که دارم به شما میسپارم در یک شبی اتفاق افتاد. So here Paul says that what I'm telling you, it happened in a night. شبی بسیار حساس، سرنوشت ساز. It was a sensitive night. برای ما شاید یک داستانه که تعریف میکنیم. In history, for us it might be a story. ولی برای عیسی مسیح، But in Jesus, او که از بدو تولدش در جسم he from his childhood in the flesh, منتظر چنین زمانی بود. he was waiting for such a time. عیسی مسیح ابتدا برای شاگرداش این مکاشفه رو مکشوف میکنه. First Jesus reveals this to his disciples. شوخی نیست، باید جانشو میداد برای ما. It's not a joke. He had to give his life for us. برای که این موضوع رو شاگردان بفهمن، For the disciples to know this subject, کاری رو میکنه که یهودی‌ها انجام میدادن، مراسم فسح. he did something that all the Jews would do, the Passover feast. یا پسخ میگن یهودی‌ها. That's what the Jews call it. اشاره میکرد به زمانی که یهودی‌ها از مصر آزاد شدن و بیرون اومدن. It refers to the time that the Jews were freed from the Egyptians and came out of the country. گرچه یه قومی نجات پیدا کرد، A nation was freed. ولی سمبل اون چیزی بود که خدا می‌خواست برای دنیا بکنه. But this was example of what God wanted to do for the whole universe. نه توسط یه قربانی و گاو و گوسفند، Not through the sacrifice of an animal, بلکه خودش رو برای گناهان بشر بده. but he wanted to give himself. ما خدایی داریم در مسیح که خودش رو فدا میکنه. We have a God in Christianity that sacrifices himself. و اینجا نان به طور سمبولیک So here the bread اشاره به اون کاری میکنه که قراره چند ساعت دیگه در مورد عیسی اتفاق بیفته. refers to what Jesus did on the cross. آن کاری که ما میبینیم در این فیلم‌ها و در کتاب مقدس میخونیم که میخ بر دست و پای او زدن و نیزه به پهلوی او زدن. And we see this in the movies and we've read this in the Gospels that he was pierced and whipped. اما نقطه عطفی بود برای بشر. But it was time in history for human beings. ما میدونیم که انجیل به ما میگه که عیسی مسیح برای ساعتها درد کشید روی صلیب. We see this in the gospel that Jesus took pain for hours on the cross. و در نهایت ما میدونیم که روز سوم از قبر برخاست. And we know that he died and the third day he rose to life. حالا این نان ما میدونیم نان فطیر است بر طبق رسوم یهود. And we know that this bread was according to the Jewish custom it was without leaven. که در واقع خمیرمایه چیزی بود که در واقع در این نان وجود نداشت، بدون خمیرمایه بود. So it was without the leaven that it was. و کلا خمیرمایه اشاره به گناه میکنه و تعالیم ملایان مذهبی که به دوش مردم میگذاشتن. Which refers to sin and all the religious burdens that the rabbis would put on Jews. یعنی عیسی مسیح که داره جان خودش رو میده، So Jesus is giving his life. بدون خمیرمایه هستش، فطیره.
it's without the leaven in the یعنی bread. کاملا بیگناه هستش. So he's completely without همونطور sin. که اون قربانی‌ها که بعد گذرنده میشد Just as the sacrifice that was given, مثل یک بره like a lamb, بعد بدون لک می بود، it was without blemish, بدون هیچ عیبی می بودش، without any fault, که در واقع اشاره میکنه به طهارتی که در مسیح وجود داشت، پاکی. which is referring to the holiness and the purity that was in Jesus. ما میخوانیم himself. که در انجیل که عیسی مسیح در 4 تا انجیل هر کدام هست نان رو پاره میکنه از وسط و تقسیم میکنه بین شاگردان. And we read in the Gospels that he breaks the bread into half. یعنی اون چیزی که در بدن مسیح قرار بود اتفاق بیفته چند ساعت دیگه. That which was supposed to happen in Jesus' body within hours. اشعیا باب 53 700 سال قبل از تولد مسیح رو تفسیر میکنه برای ما. Isaiah chapter 53, 700 years ago, before it happens, Isaiah is explaining that. میگوید مسیح موعود صورتش در این چنین شرایطی ساعتی اصلا منظرش قابل شناخت نیست، انقدر شکنجه دیده. It says that Jesus was so beaten that you could not recognize his face. حالا ما تو این فیلم‌ها یک عیسی خوشتیپ چش آبی مو بلند می‌بینیم آمریکایی. I mean, these movies we see a handsome Jesus. من تصور می‌کنم که خوشتیپ هست. And I'm sure he was handsome. اگه منو خوشتیپ درست کرده چه خودش خوشتیپ تره. If I am handsome, he created me handsome. How much یه more خنده is کردید. he is? حالا پس عیسی مسیح ولی با این وجود چنان شکنجش و ساعتها با اون چیزایی که در فیلم پشن آف کرایست خود توضیح میده که صورتش قابل شناخت نبود. But he was beaten so badly and persecuted that you couldn't recognize his face. به دو دلیل. For two reasons. دلیل اول این که گناه انقدر نتیجه بد داشت که باید یه همچین اتفاقی میافتاد. First reason was that sin was so bad that this is what it made to Jesus, و ما to میدونیم God عیسی himself. این کار رو به جای ما و برای ما کرد. And Jesus did this for us همونطور and که instead of us. انجیل مثل کتاب رومیان باب 6 میگوید که همونطور که آدم گناه رو وارد جهان کرد، Like in Romans chapter 6, as Adam brought sin to the world, حالا عیسی مسیح آدم دوم در عوض آزادی و نجات رو میاره برای دنیا. and the second man, Jesus Christ, brings freedom and salvation to the world. در اولین ما هیچ سهمی نداشتیم، آدم و حوا داشتن. In the first, we had no choice, Adam and Eve did. ما نمیخواستیم اینجوری به دنیا We بیاییم. didn't want to be born ولی like در that. این مورد دوم یعنی آدم دوم عیسی مسیح ما حق انتخاب داریم. But in the second man, we have the right to choose. و شما عیسی مسیح انتخاب کردید. آمین. And you have chosen هللویا. Christ. خدا رو Praise شکر که God. عیسی رو انتخاب کردید. عیسی مسیح مضروب شد تا ما مضروب نشیم. So Jesus was beaten so we would not be. بله اینجا میگه که عیسی گفتش که این کار رو به یادگاری من انجام بدید. It says that do this in remembrance of me. که فروتن بشیم. So we would be humble. من دلیل دومو نگفتم چرا عیسی این کارو کرد. I haven't told you the second reason why Jesus دلیل did it. دومی که عیسی مسیح اینقدر زجر کشید And the second reason why Jesus نهایت took this عشق و pain, محبت رو که نسبت به مادران نشون بده. he showed his love, unconditional love for us. ها خیلی با ارزشی تو. You are so valuable. آنقدر با ارزشی که من حاضرم همه شکنجه ها رو تحمل بشم. You're so valuable that I'm ready to take any pain for you. یک فرقی که در مذهب هست و مسیح هست. A person that is in Christ and in religion, بر اساس مذهب شما محکوم میشید. according to your religion, you are condemned. ولی بر اساس مسیح، بر فیض مسیح، But according to Christ's grace, مسیح گناه رو دوست نداره. Jesus doesn't like the sin, ولی گناه رو نمیبینه اون لحظه. but he doesn't see the sin. ما رو میبینه که آزاد میشیم از گناه. He sees us that we are freed from حالا sin. گاهی وقتا ما خودمون هی میگیم من نالایق، من ناشایست، ولی عیسی ما رو میبینه بدون گناه و که اون رو میپذیریم. Sometimes we say that we are not worthy, we are not have no value, but Jesus sees us otherwise. آیتم دوم پیاله هستش، آب انگور. So the second item is the cup. آیه 25 Verse 25. و همچنین پیاله را نیز بعد از شام و گفت این پیاله عهد جدید است در خون من هرگاه اینا بنوشید به یادگاری من بکنید.
In the same way, after supper, he took the cup, saying, "This cup is the new covenant in my blood. Do this whenever you drink it in remembrance of me." در هر دو آیتم باید یک چیزی رو با انجام بدیم. In both items, we have to do this. به یادگاری عیسی انجام بدیم. We have to do it in remembrance of Jesus. بیاد بیاریم او برای ما چه کرد. Remember what he did for us. در این پیمان تازه In this new covenant, عیسی مسیح حالا با خونش با ما عهدی بنده. Jesus is having this covenant by his blood. میگوید که این پیاله عهد جدید است. This is the new covenant. یک عهد عتیقی وجود داشت که خدا توسط موسی و پیامبرها با قومش بست. There was an old covenant that God had with his prophets. اما حالا داره با خون یگانه پسر خودش این کارو میکنه. But this covenant is by the blood of his only son. این عهدی است که خدا دیگه هرگز اون رو نمیشکنه. This is a covenant that God will never break. در بعضی از این عهدهای زمینی یه طرف میشکنه دیگه بالاخره یه جاشو. Mostly in this covenants that we people have together, one person can break it. ولی این عهدی که خدا میبنده با ما But this covenant that God has with us, از جانب او هرگز شکسته from نمیشه. his side, it's never broken. چرا؟ چون میگه اینو به یادگاری من انجام بدید. Why? Because he said, do it in remembrance of نمیگه برای یک عصر و زمانی هستش. He doesn't say it's for a season. این عهد جدید ابدی هستش. This new covenant is forever. It's eternal. چون تاریخ انسان رو عوض میکنه. Because it changes the history. برای همینه که میگه آیه 26 زیرا هرگاه این نان را بخورید و این پیاله را بنوشید مرگ خداوند را ظاهر مینمایید تا هنگامی که باز آید. And the next verse said, for whenever you eat this bread and drink this cup, you proclaim the Lord's death until he comes. و هر بار به یاد میاریم که او برای ما چه کرد. Every time we remember what he did for us. او راهی رفت که ما باید میرفتیم. He took the road that we should have gone. او دیوار را برداشت که ما نمیتونستیم برش داریم. He took the wall that we couldn't take. این پیغام عشاء ربانی هستش. This is the message of the Lord's Supper. خب اگه آدم هر روزم انجام بده چیز اشتباهی نیست در So نتیجه. if we use it and partake every day, it's not a bad thing. پس ولی نکته بعدی که در ادامه عشاء ربانی وجود داره But the other point that it's mentioned in the continuous که verses, بسیار اهمیت داره that's very important. کمک میکنه به ما که یک بار اقلا در هر وقت در ماه یا در هر موقع که میگیریم عشاء ربانی به یاد بیاریم که ما کجا ایستادیم. It helps us that at least once a month or whenever we take of this that we should remind ourselves. برای اینکه پولس رسول برای همین هستش که به کلیسا میگه هر موقع این کارو میکنید برید و هر کس خودش رو امتحان کنه. That's why Paul says every time you do this, examine yourself. خیلی راحت دیگران رو امتحان کنه. It's good that we examine others. چقدر کفشات قشنگه How beautiful is your shoes? که قشنگ نیست That it's not. یا برعکس فرق نمیکنه. Or otherwise. ولی گاهی وقتا سخته که برای خودتو جاج بکنی قضاوت But بکنی. it's hard to look at yourself and examine yourself. که بگی حالا من چطور هستم کجا That ایستادم. how do I look? Where am I standing? در اغلب موعظات چه خود من وقتی میشنیدم یا وقتی خود من موعظه میکردم In the most sermons, whenever I've heard or maybe I've preached it myself, این وسوسه وجود داره this temptation is که there بلا فاصله وقتی واعظ داره صحبت میکنه that when the preacher is preaching, بگیم این داره راجع به این صحبت میکنه. oh, he's preaching about آی you. کاش فلانی بود گوش میکرد. Oh, I wish so and so was here and would listen to the sermon. گاهی وقتا اگه به طرف ما بیاد میگه نه به کسی دیگه است بذار بره اون طرفی. If it's shooting to us, we duck and goes to the ولی other person. قبل از اینکه رابطه کلیسا به طور کل با خدا اهمیت داشته باشه Before the relationship of the church is important to God, رابطه عضو کلیسا یا اعضای کلیسا با عیسی اهمیت it's داره. more important for a personal relationship to در God. مسیح ما اول از خودمون شروع میکنیم. In Christianity, we start with ourselves first. وقتی من مسئول خونه هستم سرپرست خونه هستم از خودم شروع میکنم And when I'm the leader of the house and I start with myself, میتونم بعد از همسرم شروع کنم and then I can start with بعد my از wife. بچه ها شروع کنم Then I can continue بعد به with my خانواده kids. بره And
to the بعد به family, کلیسا. and then to the church. پس هر کس باید از خودش شروع کنه. So each one examine yourself. برای همین که پولس میگه هر کس خود را امتحان کنه. That's why Paul says, ایرانی‌ها میگن که کسی رو تو قبر کسی نمیذارن. we say that nobody is kept in any other من وقتی person's در tomb. حضور در جلوی تخت فیض خدا وامیستم در آن روز، When on that day I stand in front of God, خداوند نمیگه تو و خانواده‌ات چیکار کردی. He doesn't ask me what your family تو و did, کلیسای ایرانی چیکار کردی. what you and your church did. میگه تو چیکار کردی. He says what you did. اول از تو شروع میشه. It starts from you. وقتی شما اینجوری میکنی سه تا اول به طرف خودت دیگه. When سه you're تا. pointing 3 fingers at yourself. خب خوبه که ما بدونیم برادر و خواهرامون کجا هستن که براشون دعا کنیم. It's good that we know that our brothers and sisters, where are they, so we can pray for them. پولس میخواد کلیسای قرنتوس یه چیزی رو بفهمه. So Paul is trying to teach the Corinth church رابطت با پدر چطوره؟ to improve their relationship with the رابطت با Father. پسر و روح القدس چطوره؟ Your relationship with the Son and the Father. آیا با او God. قدم میزنی؟ Are you walking with him? آیا مقدس زندگی میکنی؟ Are you living holy? حالا بعداً همونطور که پدر رو محبت میکنی دیگران رو محبت میکنی؟ As you're loving the Father, are you loving your neighbor? این پیغام عشاء ربانیه. This is the message of the Lord's وگرنه Supper. شما کیلو از این نونا و آب انگورا بخورید هیچ اتفاقی برای شما نمیفته. Otherwise, if you just take cups and cups of these communion, nothing's going to happen. پس ما میخوایم به یاد بیاریم که چه فیضی نصیب ما شده So we want to remember what grace we have و این received. فیض مال اعضای کلیسا و خانواده خدا هم هست. And this grace is for the church and the family of بایستیم God. با هم دیگه دعا بکنیم. Let's stand and pray together. برید ادامه این کتاب بخونید باب 11 رو. You can read the rest of the verses. مطمئنم با قلب شما صحبت I'm خواهد sure کرد. it's going to talk with your heart. پولس میگه بعضی از شما مریضید، بعضیاتون مردن. And Paul says some of you are sick and some of you are dead. برای اینکه این موضوعی که برای الناتان موعظه کرد الان در نظر ندارید. Because you haven't remembered or recognized the importance of communion. رابطه مقدس با پدر The relationship, the holy relationship with the Father و رابطه با کلیسا. and the relationship in the church. رابطتون رو در طول هفته با اعضا حفظ کنید. Continue your relationship, your communication with the church members during نه the فقط week. موقعی که غذا میخوریم خداوند برای الناتان هم برکت بده، فلانی هم برکت بده. Not only when you eat food and you pray اگر البته دعا میکنید برای غذا. and pray that God bless so and so. رابطه با همدیگه از نظر روحانی و جسمانی. Our relationship with each other spiritually and چون میشن ما خیلی Physically. میشن بزرگی هستش because we have a big mission و دشمن ما دشمن بزرگیه. and our enemy is big. در روزهای آخری که زندگی داریم میکنیم In these last days, شیطان و تمام شیران تمام قدرتشون دارن به کار میبرن Satan and all his forces که نذارن کسی نجات پیدا کنه. are trying to stop people from getting saved. گاهی وقتا ما بهش کمک نکنیم به شیطان، So let's not help Satan. بلکه ما جانها رو صید کنیم And let's bring souls, lost souls to به Christ, حضور خدا. به همین وسیله که خدمت تو موعظه کردم. to God's presence. Let's bring them. نمیدونم کجا در این کلام خدا با قلب شما صحبت I کرده، don't know where in the word God spoke to your اما heart, چند لحظه با هم دعا کنیم. but let's pray.
آیا حاضر هستید برای چیز ابدی یک چیز موقتی رو فدا کنید؟ خدا ما را دعوت کرده، خدا ما را فرا خوانده. و تنها زمانی ما نجات بیابیم که ایمان میاریم به پسر یگانه خدا که برای گناهان ما مرد و اسم ما در دفتر حیات نوشته میشه.